103.9. One 103.9 IFM Idol, ti oras tayon, 1:28. Naimbag nga oras yumanin amin sa ngapada. At tuy man nga ruden as sumangbay kada kayo kada ito'y nga oras, iti programa nga intay amin pakaragsakan. Programa nga mangiburay kada tayo, iti napapateg nga istorya. Istorya ti biyag, panawenti panagayad, panagliday, panakalagip, kaya naduma-dumapay. Nga pakaadawan tayo ti surusuro nga agpaay, nga pagulidanan iti inaldaw nga agserbi kadatay amin. Gagayem ken kakabsat, awisen kayo man nga rod amin nga dumngeg kadagiti. Istorya ni Bea. At ito'y ti kapanayam niyo, Bea Bundat, kumabkablaaw tinaimbag ken nataragsit nga oras kada tayo amin. Padaanan niyo nga rod, iti istorya nga intay padayawan nga ibasa, iti daytoy nga kanito, iti programa nga napaulwan. Istorya ni Bea. Rugyak man daytoy nga surat ko iti panangkablaaw kadagiti dumdumngeg ti makakaskas daaw nga oras yo amin. Napategla unay kanyak iti panakigayem ket isungarod ti gapuna nga nangipatuludak iti surat ko tapno matimuden iti istoryak panggep kadaydi inbilang ko nga nasinged nga gayem. Siyak ni Krisel nga agtalinaed iti probinsya ti La Union. Mapagtalkan, iso nga adu ti magaygayem ko. Managtalek, iso nga adu met ti nagayem kun, nga inaramat dalaing ti kababalin ko. Nga amamok daytoy nasinged nga gayem ko, nga awagam latan iti Mari. Kabayatan na nga agad-adal kami iti kolehyo. Awan ti makunak ken kuana, taawan ti makayasting iti kinasimpet na. Isumet iti maysa nga pagtalkak, iti naduma-duma nga ilimlimed ko, iti kinataok. Isumet laing iti isubsubalit na nga panagtalek kanyak. Daytoy ti pamakautan nga makunak nga napudno ken nalinteg iti panaggayem mi. Awan pulos iti napasamak nga ranget kanyami hanakas ladag iti sabahi nga pagapaanda amin uray babasit nga banag. Numan at dati saan mi nga panagkainawatan kit pagtungtungan mi met nga nasayaan. Kagiddan ti panaglabas iti aldaw ken panawen, ket isumet ti panagsina ti danami nga dua, gapu iti ubra. Manmanulaingen iti panagkita mi iti maysa nga tawen, ket isumet ti rugina nga manmanu kami nga agsaritay. Nga addaan nak iti baro nga taripnong, ket kastamet isuna. Ngem uray no isu ti kasasaad ning agayem, ket usigek lata isuna nga nasken nga paset ti biyag ko. Saan ko nga ninamnama, nga sarungkaran nak maysa nga aldaw ijay opisina nga pagububraak. Nadlaw ko nga kaliplepas na laing nga agsangit, tanapalalo unay ti labaga ti matana. Uray no nagparang isuna iti oras nga kinaadu ti maubra, kisil na sangok lata ni Marie. Idintun ta sangwit isuna, ket na et-et nga arakop, kinaut-ut nga panaganugog iti insagot na kanyak.
Kalpasan nga nabang-aran ni Marie, ket inyebkas na nga rod tigapunat ipagkanito nga panagparang na. Saan alinteg nga panagsinada, kaday dinubyo na nga isupay tigapuna, no apay nga naikat isuna iti trabaho. Kabayatan ti panagistorya ni Marie, ket timawag day dibus ko, nga agong unget takasapulan na nga malpaskon ta iparaparamid na. Nadagsen tinakem ko nga nagpakada ken ni Marie. Ngem sakbay ko isuna nga inbati, ket kinunak nga subyanak isuna, ngem isugayamen ti maudi nga panagkita mi. Intay na dengeg iti umuna nga parti iti istorya tayo tatta nga oras. Apay nga ta nga nagpukaw ni Marie. Anya nga ta tigapuna, no apay nga isun tinaudi nga panagkita da ken ni Krisel. Anya pay nga ta iti sumaruno nga pasamak, kadaytoy nga istorya tayo tatta nga malim. Gagayem, padaanan tayo ti sumaruno nga paset dayto nga istorya, kalpasan ti sumagmamano nga pakaamu, dito'y programa nga napaulwan. Istorya ni Bea. Ket kadaytoy nga rod isagot ko, kada kayuman daytoy sunata nga napaulwan. Lakamem tumet obyag ko. Dito'y laing 103.9 I am Idol. Ang dami kong mali. Pasensya na sa mga nagko-comment. Saglit lang. Kanina natin umpisahan. Hi Dennis Maniwang, Rain, hello sa'yo idol. Casey Carl Concepcion, pasensya I cannot shout out during my airtime ha, kasi nagkukwento tayo. Gapos Queen 2014 Denise, aloha, kuna na. Elaine Malyari, Sharina, hello. Ganda naman, thank you very much girl. Ibioli, hello, pa-shout out sa maganda kong tita Glo at sa cousin ko dyan sa Baguio. Leo, ay! Ayan. Kay Leo, Ibi at Dina, ingat-ingat daw. Win-win, hello. Welcome to my live. Iza Lansang, hello sa'yo. Aantokin tuloy ako kunamot ni Irene. Hello sa'yo, idol. Ayan. Thank you, Win-win. Lu Fabia, hello sa'yo. Pakitagalog mula umpisa. Naku, kabsat, hindi ko kayang gawin yon. Kailangan Ilocano talaga siya. Rain Gayaw, hello. English ba dayta? Anya makapanusbid ko namit ni Elil Malyari. JR Casero, Hyacinth. Johnson, hello. Lawrence. John James Apostol, welcome to my life. Pasensya na kayo ha, Ilocano special kasi tayo. From 1 to 3 every Saturday. Don't worry because after 3 naman na, 3 to 5, tuloy-tuloy na tayo sa Tagalog. Next part tayo after ng 2 songs na Ilocano guys ha. Pero I shall return. Bulinaw, Pangasinan. Thank you very much, Jack. Hello, Lawrence. Naimbag na malim amin. When naimbag net na malim ken ka, John James Apostol. Agyaman natin ka pa nagbuya, iti-live ko tata dito yung Facebook. Nagulig ka, Ilocano mo ni Ibioli. When kasapulan kami, idol, anya. As in, wala kang naintindihan yung isa rin, kahit isang word lang, gayem, kasjay. Every Saturday po tayo sa Kwentungtungan, meron tayong istorya ni Bea. That's 1 to 3 p.m. po. Ayan. Yes.
Bea Bundat, hello sa'yo. Welcome sa live. Ilocano Espesyal. 103.9. .9 IFM Idol. Oras tayo na alas 2:33. At tuyen ti panagpatuloy iti istorya tayo, tatanga kanito iti programa tayo nga napauluan. Istorya ni Bea. Sinapol ko ni Marie kalpasan ti Tarabakok. Napan ko sinarak ijay balayda, ngem saan met kanupulos isuna nga nagawid. Nagsidaawak nga awan isuna ijay balayda, isu nga tinawagak ngem uray tay numero ti telepono na ket saanen nga matawagan. Pinadas kumet nga damagin dagiti daduma nga amamuna dito'y ilmi nga mawan ti sabali gayam nga nagparangan na no di siya klaeng. Limabas ti manunga bulan ket awan lata nga masarakan ni Marie. Inbagamet dagiti naganak na nga makasarasarita da isuna ngem ididawatik ti numero na nga us-usaren na ket ikalintek ang damit nga ited kanyak. Ijay ko nga napanunot nga dakkel tigura na kanyak, panggep kadaydi pa ng talaw ko kanya na babaen nga agieb-eb kas ti sakit tinakem na kanyak. Intuloy ko latamet ti kadawyan nga panagbiag ko, ngem namnamaak nga dumteng to iti aldaw nga makasaok ni Marie. Kabayatan na ket sinungbatak met tay lalaki nga nagarem kanyak. Kinunak nga saan ko nga panpanunuten ti agnobyo kaputa na patpateg para kanyak iti ubra ken pamilyak. Ngem pursigido met nga nagarem ken naadal ko met isuna nga ayatenen isu nga inpaaykon iti nasamit nga sumbat ko. Naalwad iti panang trato na kanyak, gaputa amuna nga isu ti kaunaan nga nobyo. Adumet ten tinaglabas nga nagarem kanyak, ngem awan tinang tidak iti wen ko, iti amin ko. Mas daawak pa'y iti bagbagik no apay nga isupay laing iti sinungbatak, ket ad-adumet tinatartaraki nga nangarem kanyak. Agyamanak nga pirmi ken apo nga manakabalin, ta sinagutan nak ti maysa nga lalaki nga nangayat tinanumo nga balasang akas kanyak. Awanen ti sapulik nga mainayon ti biag ko, ta adda tinaan-anay nga pamilyak, trabaho ken nobyo. Ngem kasmet laing kadagiti daduma nga kadsaaran iti panagayat ken panagbabawi, saan nga naisupsupadi iti istoryak. No kasano nga nagpukaw day dinasiged nga gayem ko nga ni Marie, ket isumet ti kinapardas nat panagpukaw natay nobyok. Ninamnamak nga isunan ti lalaki nga makadennak iti agnanayon, ngem nadadail amin nga arapaap ko, arapaap ni. Awan ti linteg nga gapuna no apay nga tinalawan nak ni lalaki. Saan pulos nga nasungbatan dagiti nawadwad nga damag ko. May sala nga tao ti inak sarasaraken, bayat nat panagladladinet ko. Ni Marie.
Ni Marie nga makaited tigmaan kanyak. Ni Marie nga awan uma na nga mangdingdingeg iti problema ti biyag ko. Ni Marie nga gayem ko. Agpakanitumet nga timawag ni Marie ket napnuan lakit ti ragsak ken namnama ti pusok nga natimod kot timek na. Ngem awanen tay natagsak nga tingiting day di gayem kun aglalo di kinunana. Kasta ti sakit nga nariknak idi panawen nga sinarungkaran ka. Panawen nga namnamait nga adda ti gayem ko nga dumngeg ti ladingit ko. Panawen nga tinalawan nak idi kasapulan ka. Kalpasan dagijay nga sarita ket pinataynan tay telepono. Kadayjay nga kanito nga naamiras ko nga nangisubot ni Marie. Nga inaramat na laing tay lalaki nga mangpasakit kanyak. Nga saan nga pudno ti panagayat na day dinubyok nga nagpukaw. Nga awan pulos kapag akaagpaiswanen na dagiti napasamak kanya ami nga dua. Ni Marie tinagbalin nga kanusur ti biyag ko. Isuna nga pinagtalkak. Isuna nga kinunak nga nasaed nga gayem ko. Isuna nga saan kun pulos nga mapakawan. Tawen ti simangbay kalpasan na dagiti napait nga kanito ti panagbiag ko. Nalintegen iti riknak. Nasaya at met iti panagubrak. Ken nadalat tamet ti pamilyak nga manangat atibay kanyak nga manglipat iti pait ti napalabas. Awan metten ti damag ko ken Marie, ngem no dumteng tuman nga agkurus iti biag mi, sangwek isuna nga nakaisem ken napnua na puso ti pamakawan. Gagayem ken kakabsat, nasayaat ti adu ti gayem na. Ngem nasaysayaat latamet, ti manmano nga gayem ngam pudno ken nasaed. No narigat kapag talkan ti tao nga ayaten, narigrigat manen nga pagtalkan ti gayem nga makaammo ti limed ti kababalin mo. Kasanong kadi nga pakawanen ti gayem mo nga pinagtalkam iti limlimed ti biag mo nga isumet lang ti gapuna nga nangeltay ti mano nga tawin nga panagkadwayo. Wenno agibales kamit lang ti nasaksakit pay namtay inaramid na. Pudno nga narigat ti agpakawan nga narigrigat nga baklayin ti sakit tinakem no saan mo nga palubusan. Adu ti mangibaga nga puraw to ti waken. Nangisit to jay kanawayen sakbay da nga agpakawan ngem laglagay pentayo nga no anyaman ti imulam isumet ti apitem. No agmula ka ti sakit tinakem ket sakit tinakem tumetlaeng ti ingka apiten. Gagayem maawis kayo nga mangipatulod iti istoryayo, iti Facebook page tayo, IFM Space Baguio, ito'y manen nga rod nga aglegpas, iti programa tayo nga napauluan. Istorya ni Bea. Ket itangarod gagayem, ket ikan kayo manin iti kanta nga pag-araarimasan tayo nga napaulwan uray awan kan. Dito'y laing 103.9 IFM Idol. Done.
Ilocano Espesyal. Ilocano Espesyal.